ipitsetsa mogala mokopa koriana ke a gashaba ga o ka hlola o tsebele khomane yawa selemo se thwasitse pula yana tala ya ka ga o mela metsakeng le metsukunyana ithuta o thokolanga ka o phekola bo bogoi mo ganankalo ke phatsa gante pheta batho ba tsebeng lebaka ko bane ke goletse matsong go batho ntate gapane kampo magapa motho a teng a tsama ka se ipone bashemaneng a re kega batho a ipone godimo atlhogo matseba ga le mabedi a le magago a motsosa molota o na ya go banna se a kgogoile letsika la gase le a tshwana le la phoko ke phoko e lenyatsa ke a tlhaba ke ka tapega nna ke tlola le dikonyana matlanya gale mangole tsela di a e phepetsa ngwana mosadi e mongwe o tla ka malwa se fatlhego e nyolwa jalo e patile bongwekwe ebile ka godimo a se ka ba ba ya e pheta banna e netsa fa o dula ngwana matlhong go mmae ebile ka godimo a se ka ba e katabanya ngwana mosadi e mong le malwe mahuele matlanyana ke le batla di fela-fela tseo le di batlang tsela ke di kometse lesodu di tswa mola le thato ga ikedi ya mmanthako a butia ditsebe kampo moeketsing ka detejalalo ka khomane a eswa mofuka motlhola ga di betseleng di a latlhetso tse ditse di motshego po ga ikedi ya mmanthako lebaka ko bane bothata ba fela tsa ka nna di a golei tsoti tse dingwe di ratajoga ka bašana ba ka khomane tse dingwe di ratajoga ka banna ba kona ga go botle bontatego ba bo mangwama tse dingwe ratajoga ka nyatsi ya ka mmaphelelo le tšholotšholo mosadi eno ke motlhale bokatanga ke tswa makgweng ke fumana a sena thaole a tlhapa ka katiba ya ngwana a sena le pitsa pheka le kolokoti bašana ba e sotholang mona mmalona o a le lotha mmanthabise go lothana le banna jwako le mosadi ke ka gapa o ye ntsho mokopa banna e ntlofaditswe ke le batamala le letsatsi o tšhesa letametula bona la kgitanya ka kodu ga e soa moboka le tlakeng bašana ba e soa motswa ka khomane le alakukua jolo ke tlhaka fotse modongwa e ke ngwagoga kola ditekekiseng mona ke tlo le shapa ntate di butia kampo motlhaodi wena ngwana bo dikhiki mošana tua wa ka khomane o ntumeditse tse ngwane sokwenane wa mmaloko go monna wa mmileng ke ntse ke re matlanya gate boteka go letlanya gobane mona ke malweng o tla gobea mmusi o mona ke wa tshepe ke ntse ko bona beletoko bo gaotse ka ditwatlhwagetsa motswaka khomane a twatlagetsa jwale ya o tla magole e tlhabile diburudimo a setlhaba ya o tla mošanyane e mongwe a disitse dipege banna e botsile motho phuleng ya mo o tla motabolela dikoba ga e swa mofuka pasa monna nkekebe ka tlholo a kwegiana dilla nkekebe ka tlholo a kwegiana dilla wane nna ke binetse ke banna ba thata mankwe kampo le tšhabo-tšhabo mokemane wa pitsi ngwana wa mošiša setlhaba ditengwele se ba tshoba nkekebe ka bina ka siagefile nna ke monna wa gaponwane ofusirisa jane kwa poko le kgotleng lena ofusiri kampo kgwete ntate ga se wa bommakose banna be kemeng le bona ga malaeta o le ntadikoga ditlhaba oloma ntate ga ntšhoko wa sana ga mauteng a butia bogopo kampontšhaba o kekebe wa mmona a kgenne le kgale ke mogata fela a fokonyakakana o go le bašana ba motsemeng ba kile ba morega ba ge moa metsi mojemo gagole kganyapa fito a ikanela ka mabomo ke re mogata fela a ka bolla kakaneng banna ke latlhetso ke batho tsa mahong